fuck? Tere, Roxy Symbol ja täna me oleme Hive'is ja me hakkame mängima Block Party't. Aga näeme teid mängus. Oh shit. Okei, okay, mäng algas. Light blue seven. Yes. Holy shit. Lag. Oh my god. Kurat keegi rääkid. Faster. Hei, Katrik! Mul ei saa lenda kohe vastu minna. Mamma mia, crash shredder. Sa Kitti, mis arvasti videot, palun. Kuidas Kitti ta kedagi räägitud? Kopärt, palun. Kitsu saba mees, sa oled ikka ilus, ma tean. Okei, okay, järgmine mäng on... Ja... Oota, mä kerran persin niin, kun mä en mä kerrasin... Red... Niltu... Palun, mä persin kerrasta, kun ei minä mäng... Muuten mä kerran persin, kun ei minä mäng... Holy shit. Someone got tracked. What the fuck? Ja uus mäng. Ma kerran nagu jälle perse, nii nagu enne ma kerrasin. So evil. Yes! What is that? What is that? Yeah, what is the other way? Wait. That's correct. Waiting. Light gray, of course. Cyan. Kärvake, palun. Siis ma saan ise surma, siis ma ütlen nagu miks. What the fuck?